Kiriang salam sarat sambah sambah mai salam kembali kabake unduh jorang padu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teko iyo cawan pun iyo labu di bawah ram di ladang di bawah lima kali latak iyalah kabake Sultan iyo Bunda pun iyo alah ragu mato kami memandang kato kasihan kami katokan iyalah kabake Bunda Haja Misduru Budak jago anak matang kironyo hari anak tambang geus ditulung anak canang kami nanti anak tibo Urah jopatui panu bolimik pandang tajam di sembarang 700 ramuan ubek batang bunuh patopang hati lasana bukan nyo para sembarang para batang pisang jo batang manggi bukan nyo kami maharak sembarang maharak kami mengatakan anak pisang kami sini salah sih jodoh daun sama basobo kadun kosilah kudo ala kami batu karena kaunya ala kami hukum kurang padang menggalih ikan dimulai kapatang asam gasam kurang patopang baralik gagang diundang kami akan kabar lagi barang tumbuh di sawah tangan sarupun jobi kudu lai coba urang di ate rumah malu kami naik daun Cubana kita halang diunduh ibu jari tidak elok amo burung tagak nyalaman janganlah kamu tak inai sagi tigo batang siani tumbuh sarupun jo batang padi bagilah izin kami nak naik janjang nak ditikik panduh nak dilangkahi Badalan api jalan di tangga jalan mandi kok jangan do naik baru usah golangkai dago roda pada kalau jalan di hati mati kau jangan mulut takbir naik tolonglah hadir aduk nyobi padang alami bahan ibu bangkupa di jilibet kok dirantang nanggung panjang dulu elok dikupah nanggung sike anak kurang di foto pulai main kapan sah jalan kaki naik rombongan orang mulai gunung kami menanti saja tadi lalamu kami deba banci rabak kesandah di ate pamitang lalamu kami deba nanti gunung ade malambe anak daun datang Rami pakannya padang panjang Rami de anak foto baru mangko kami kami datang balik kuliku jalan baki lalu Tadi lalu ni. Penghijau benar. alam kami kampanan alam kami tanyo kami siase bak dua dulu padu batang kanamo baca-baca batang pinang bene-bene kurang canya bolang ranca-ranca rang batu pangsa bana kami
tampak satibo. Naiklah rombongan Bulo itu kami lama nanti. Terima kasih. Iyo kami